الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Рамазан бутт شهر العطاء, Дала вайна ший къахетам луш, Дала ший дика вайна гучадоаккхаш бола бутт ба из. Дала Къуръан тӀа йоах, سبحانه, из Даьла цӀена ва-кх вай: فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى. Цу аята маӀан, ай цун маӀан: من أنفق المال, рузкъа дӀаденна саг, في وجوه الخير, дикача наькъа тӀа, طاعة لربه, ший Далла мутӀахьа волаш, وابتغاء ثوابه, цу Даьлагара маьл лохаш волаш, وتزكية لماله, ший рузкъа цӀендеш волаш, ونفسه, ший дегӀ цӀендеш волаш, فإن الله تعالى, лакха вола Даьла-м тӀаккха, يخلف عليه ما أنفقه, цу сагӀийна дӀаденначунах Даьла цунна тӀехьале ергйолаш ва. ويرضيه في الآخرة, къематдийнахьа цунна раьза хургва из, ويدخله جنته, ший ялсмала чу из чу а вохийтаргва цо. ويجنبه عذابه, Дала ший Ӏазапах гаьна воаккхаргва из. يقول الله عز وجل, веза-воккха волча Дала йоах: وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. Дала Къуръан тӀа цунна из дика дергдолга, из саг Дала раьза вергволга, цо хьадеш долаш долча хӀаманца аьнна хьехаду вайна из. والمؤمن, иман дилла саг, يسعى في رمضان, Рамазан бетта чухь, لعبادة ربه, ший Далла Ӏибадат дара къахьегаш ва из. وإكرام خلقه, Даьла халкъ лерхӀаргахьа къахьегаш ва из. لييسر الله عز وجل أموره, ший белхаш Дала атта дергдолаш, Дала шийна дикача хӀаман тӀа товфикъ лургдолаш. ويوفقه لطريق الخير والجنة, дикача хӀаман тӀа а, ялсмален тӀа а Дала шийна товфикъ лургдолаш, мархий бетта чухь дикача хӀаман тӀа а къахьегаш ба нах. قال الشافعي رحمه الله, Дала къахетам болба, вай имам ШафиӀо йоах: أحب للرجل الزيادة بالجود والعطاء في شهر رمضان. Къонахчоа совдалар, камаьршал къонахчун совъялар, дика хӀама цун совдалар мархий бетта чухь, из деза сона, йоах, хӀана, اقتداء برسول الله صلى الله عليه وسلم, дикача хӀамангахьа из соввалар пайхамара тӀехьаварзар да из, пайхамаро леладаь долаш дола хӀама хьаэцар да из. وإعانة للناس على قضاء مصالحهم, наха гӀо деш из соввалар, наьха хьашташ кхоачашдара, дика хӀама кхоачашдара. وهكذا يتعاقب شهر رمضان على المسلمين عبر الدهور, иштта дика хӀама совдоаккхаш, мархий бутт хьакхаьчача дикача хӀамангахьа совбоалаш бусалба нах иштта хилар шерашкахьа, замангахьа хьадоагӀаш да из. فيكون صومهم, цу наьха марха хул, تهذيبا لنفوسهم, шоай дегӀамаш цӀендеш хул цар. كما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم وأصحابه, пайхамар хиларах тара, пайхамара асхьабаш хиларах тара, قدوة في أخلاقهم وصومهم. Вай масал эца, вай тӀехьадерза, вай масал хьаэца дезаш бола нах пайхамар а ва, пайхамара асхьабаш а ба, цар гӀулакхашкахьа, цар мархагахьа вай тӀатовжаш долаш. وبذلهم وعطائهم, цар даларгахьа вай тӀатовжаш долаш. رحماء بينهم, юкъе къахетаме болаш шоашта. Иштта цу наькъа тӀа, пайхамаро лелабаьча наькъа тӀа, пайхамара асхьабаша лелабаьча наькъа тӀа, цар гӀулакхаш хьаэцаш, цар оамалаш хьаэцаш, цар леладаь долаш дола хӀама хьаэцаш, иштта хьабаьхкаб дикагӀбараш, иштта вай а хила деза цу наькъа тӀа. إن أول صور العطاء الكريمة, эггара доккха долаш дола хӀама дӀадалара долаш дола сурат, والصدقات الواجبات, важиб долаш дола сагӀаш, эггара хьалха дика хӀама хьадара вай сурт оттаде дезар, вай де дезар фуд? إخراج الزكاة, закат дӀадалар да. Хьал мархий бетта чухь закат луш вола саго ший закат дӀадалар. وهي سبب للدخول في رحمة الله, Даьла къахетамгахьа чувахара бахьан да из. قال عز وجل, Веза-Воккха волча Дала йоах: ورحمتي, са къахетам, وسعت كل شيء, масса долча хӀаманга дӀакхоачаш ба из. فسأكتبها, из язбергба аз, للذين, цу наха, يتقون, Даьлах кхераш болча наха, ويؤتون الزكاة, закат дӀалуш болча наха, والذين هم بآياتنا يؤمنون, тха аяташца иман дуллаш болча наха. وإخراج الزكاة, закат дӀадаккхар, فيه توسعة على الفقراء, мархий бетта чухь закат дӀадалар къеча наха тӀехьа паргӀато яр да из. وإعانة للمساكين, мискача наха гӀо дар да из. Цудухьа ший марха кхоабача хана, мархий бутт хьахилча, закат дахар саго дар, къаьстта цу заман чухь закат даккхар къеча наха, кӀалбисача наха гӀо дар да из. وإن من صور العطاء تلك الصدقات التي لا يطلع عليها إلا الله تعالى، فإنها تدل على نبل صاحبها وحسن أخلاق فاعلها. Иштта мархий бетта чухь закат вай дӀателар, из дӀалуш вар, хозача гӀулакха тӀехьа волга, цо хьабер дика болх болга хьахайташ бола болх ба из. وتجعله في ظل عرش الرحمن يوم القيامة, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа закат дӀателаш бола нах, сагӀа дӀалуш бола нах Дала ший Ӏаршан Ӏин кӀал совцабергба уж. قال النبي, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: سبعة, ворхӀ ва хьона, يظلهم الله في ظله, Дала ший Ӏаршан Ӏин кӀал совцаболаш. يوم لا ظل إلا ظله, ший Ӏаршан Ӏин мара доацача дийнахьа ший Ӏаршан Ӏин кӀал совцаболаш. ومنهم, царех ва, رجل تصدق بصدقة, сагӀа дӀа а денна, из сагӀа ше дӀаделча, فأخفاها, из гуча ца доаккхаш къайлагӀа цо дитача, حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه, аьттано дӀалуш дола сагӀа аьттанна ца хайташ, иштта сагӀа дӀадалар, иштта къайлагӀа сагӀа далар деза да, гучахь сагӀа далара хьадисаш даьхкад, Дала сагӀа дала товфикъ лолда вайна. والصدقة, сагӀа, على الأقربين, гаргарча наха луш дола сагӀа, أكثر أجرا, Дала йоал дукхагӀа луш да шоана, йоах. وأعظم ثوابا, маьлагахьа доккхагӀа да шоана. قال النبي, пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: الصدقة على المسكين, мискача сага тӀехьа луш дола сагӀа, صدقة, цхьа сагӀа да шоана, وهي, из, على ذي الرحم ثنتان, амма бакъда гаргарча сага из делча шозза дукхагӀа да шоана из, йоах цо. صدقة, сагӀа да шоана, وصلة, гаргало хоттар да шоана, йоах. Хьал гаргара саг иштта бехке лаьрхӀав, цунна луш дола сагӀа бехке лаьрхӀад, деза лаьрхӀад. عباد الله، ومن أعظم الصدقات في رمضان, мархий бетта чу луш долча сагӀах дезагӀа дар, إفطار الصائم, марха кхоабаш болча нахага марха дастийтар да шоана. وإطعام الطعام, наха даа хӀама луш хилар да шоана. وهو, из, عمل, Ӏамал я, يحبه الكريم المنان, адамна дика деш волча АллахӀа дукха езаш йола Ӏамал я наха даа хӀама луш хилар. Къаьстта мархий бетта чу. Вай хьоахадир-кх, закат далар мархий бетта чу деза хилар хьоахадир вай, мархий бетта чу сагӀа луш хилар деза хилар хьоахадир вай. Иштта мархий бетта чу наха даа хӀама луш хилар, из Далла дукхагӀа езаш йолча Ӏамалех я из. ويضمن لصاحبه دخول الجنة بسلام. Наха даа хӀама луш хиларо, из даа хӀама луш вола саг, цу даа хӀама даларца Дала ялсмале чуваха оттадеш дола бахьанех бахьан да из. Хьал наха вай даа хӀама дӀателар, из телаш вола саг Дала ялсмале ваха оттадеш дола бахьан да из. فقد وعد سبحانه, Дала чӀоагӀо яьй, الذين, цу наха, يطعمون الطعام, даа хӀама дӀателаш болча наха, بالجنة, ялсмаленца. ثم قال, тӀаккха йоах, Дала Къуръан тӀа хьоахадаьд: إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. Иштта из болх хьабер шоана бекхам ба, оаш баь болаш бола болх шун лелар, Дала шийна тӀехьа хам бе болаш да шоана, Дала цунах шоана маьл лургболаш да шоана яха маӀан да цун. وقد أدرك الصحابة والسابقون, пайхамара асхьабаши, хьалха дӀабахараши, فضل إطعام الطعام, наха даа хӀама далара дозалах дӀакхийна хиннаб уж, из кхетадаь хиннаб уж. فكان أحدهم, царех цаӀ вар, يخرج الطعام في كل يوم, хӀара дийнахьа даа хӀама луш вар из, لليتامى, бошта, والمساكين, мискача наха, бой кхоабаш багӀаш болча кхалнаха сагӀа луш бар, хьалха дӀабаха дика бараш яхаш хьехабу. ذلك, из хӀана дар аьлча, لأن إطعام الطعام, даа хӀама дӀадалар, إطعام الطعام, даа хӀама далар, شكر للرحمن, Далла хам бер да из. Хьайна Дала деш дикан Ӏа хам бер да, наха Ӏа даа хӀама дӀадалар. على ما تفضل به من رغد العيش ونعمة الاطمئنان, иштта Дала хьайна даь долаш долча дикан, хьайна беннача боахама, хьайна деннача рузкъан Ӏа Далла хам бер да, наха хьо даа хӀама дӀалуш хилар. Иштта хоза болх ба из, тахан вай мехка латташ да дуккха нах марха даста чубеха нах. Тхьовра дӀабаха вай дикагӀбараш, массаза а нах хьаша чувеш даа хӀама луш, наха даа хӀама даларца, цу Ӏамалца къахьегаш хиннаб вай дӀабаха дикабараш. Иштта хьалха дӀабаха пайхамара асхьабаш, дикагӀбараш цу балхаца къахьегаш бар яхаш жайнашка хьехабу. وعلينا, вайна тӀехьа да-кх, أن نحافظ على نعمة الطعام, иштта даа хӀама наха оттадеш хилара, из даа хӀама дӀателара, цу ниӀмата тӀехьа вай хилар, цу балха тӀехьа вай хилар. ونتذكر الفقراء والمحتاجين, къе нах вайна дагабохаш хилар. Цу даа хӀамага хьашт болаш бола нах вайна дагабохаш хилар. Иштта вӀаший вай гӀо деш хилар, вӀаший вай къахетаме хилар. Из вай луш дола даа хӀама доагӀаш долчарга дӀакхоачашдеш, хьакъ долаш болча нахага из даа, царга из дуийташ хилар. Тахан вай марха даста нах чубийхача, къаьстта юхе бахаш бола нах, теркалбеш ца а буташ, теркалбе беза вай уж. Уж ца а буташ, мискагӀа бола нах, къегӀа бола нах, иштта цу даа хӀамага хьашт да аьнна хеташ бола нах марха даста хьабехарца. Иштта даа хӀама сагӀийна хьоар декъаш вале, шекар декъаш вале, мискагӀа бола нах мичаб хьожаш, цу балхага хьашт долаш бола нах мичаб хьожаш, царга из дӀакхоачашдар. Дала из сагӀа вайна юкъера дӀа ма доаккхалда, из сагӀа луш бола нах а Дала царна беркат совдоаккхалда. Из Далла уйла мел йолчунна Дала из дала паргӀато йойла. وإن من أفضل أنواع العطاء, иштта мархий бетта чу дезагӀа дола хӀамаш хьоахаду вай, дезагӀа долча хӀаманах да-кх الصدقة الجارية, лелаш дола сагӀа. Вай хьоахадаьр дуаш дола даа хӀама ма дарий, вешта лелаш дола сагӀа. Лелаш дола сагӀа малагӀа да? Пайхамарга хаьттад, صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، أي الصدقة أفضل؟ СагӀах дезагӀдар малагӀа да, аьнна. Элчано аьннад: سقي الماء, наха хий мела дар да хьона, аьнна. Хьал тахан гӀув яккхар деза да. Из санна тахан вай мехка гӀув яккха езаш мичад, хий доацача метте хий чудалар, хий эшаш наха хий кхоачашдар. Из мо йолаш йола моттиг вай яр, из дезагӀа долча хӀамах да. وما أجمل أن يقدم المرء العطاء. Иштта деза хӀамах да-кх, малагӀа да деза хӀамах? Къонахчо ше хьадеш дола дика хӀама. Марха даста нах чубехе а, наха сагӀа дӀалуш дале а, дика хӀама ше хьадеча хана, وهو مبتسم الوجه, юхь елаенна цо хӀама хьадар. Ше волча хьаша воагӀача хана, тхьовра вай боккхагӀчар, дикагӀчар оамал яр-кх, хоза гӀулакх дар, юхь елаенна духьал вахар. Иштта Ӏайха нахага марха доастийте юхь елаенна хилар. МоллагӀа нагахьа санна наха дика хӀама хье де воале, юхь елаенна хилар. Из дезагӀа долча балхах, Ӏамалах болх ба вай из. فتبسم في وجه الناس, наха юхь елаенна хьо хилар. Наха царна гуллуш вале а, къамаьл де хьо воале а, сагӀа дала хьо воале а, хьо юхь елаенна хилар صدقة, сагӀа да хьона, йоах цо. Хьай бусалба вешийна юхь елаенна хьо бӀарахьажар, Ӏа сагӀа далча мо Дала маьл язбу хьона. ТӀаккха доккха дика деций, хӀанз шо дийлденна вӀаший бӀарахьажар, укх чу мел вагӀачо сагӀа далча миссел маьлага кхоач вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, хьал Элчан дош да из. Элчан дош цул тӀехьа къамаьл дац, Даьла доацар, Къуръан доацар. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: تبسمك في وجه أخيك, хьай веший юхьан, юхь елаенна хьо бӀарахьажар, صدقة, сагӀа да хьона, аьннад пайхамаро. Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. وما أحسن أن يصحب ذلك كلمة. Из юхь елаенна бӀарахьажар царна, цу хьай юхь елаялара, Ӏа цун уллув цӀаьхха цхьа хӀама дӀаоттадар деза да хьона. Юхь елаялар ше ма дий, амма бакъда цун юхе Ӏа цӀаьхха цхьа хӀама дӀаоттадар деза да хьона. Из малагӀа дар? «كلمة طيبة», хоза дош алалахь, йоах. Хьай юхь елаяларца цхьана хьай бусалба вешийга хоза дош алалахь. «وقول حسن», моллагӀа дола хоза дош, цунна дика хетаргдола дош алалахь. «فإن ذلك», Ӏа из хоза дош дӀаалар, «من الصدقات», сагӀах из да хьона. Хьал сагӀа далаш миссел Дала вайна маьл луш йола Ӏамал я из. Иштта сагӀа да из, «التي يثقل بها ميزان الحسنات», кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа хьа дикаш Ӏаддехкаш дола мизан-тараз дий, цу мизан-тараза тӀа Ӏаддехкаргдола дикаш да хьона уж, йоах. «ويجير الله تعالى صاحبها من النار». Иштта Ӏамал я хьона из, иштта дикаш да хьона уж. Из хьадеш вола саг Дала жожагӀатенах гаьна воаккхаргволаш, жожагӀатенах лоравергволаш дола дешаш да хьона из, сагӀаш да хьона уж. «ويدخله الجنات», ялсмален чу саг чувохийтаргвола дешаш да хьона уж. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: «اتقوا النار», жожагӀатенах лоралелахь, аьннад пайхамаро. «ولو بشق تمرة», ах хурма, хьал ах хурма сагӀийна яле а, жожагӀатенах лорале, аьннад. ТӀаккха цу хьадисо фу хьахайт? Ах хурма царна вай жожагӀатенах лорадала йиш йолга хьахайтий цо? Хьал сагӀа иззал деза долга хьахайт. Вай тховсара Ӏохьехадеш дола сагӀа иззал деза долга. «فمن لم يجد», аьннад пайхамаро, из дӀаяла хурма цунга еце, дӀадала сагӀа деце, «فبكلمة طيبة», хоза дош аьле, жожагӀатенах лоралелахь, аьннад. ТӀаккха хозача дешаца а хьо жожагӀатенах лоралургва хьона, хьо жожагӀатенах кӀалхарваргва хьона яха маӀан да цун. Къахетаме волча Дала ше вай дикаш укх мархий бетта совдоахачарех долда вай. Вай дӀаденна долаш дола сагӀа, вай даь долаш дола дика хӀама зихьа дайна доацаш, цун белха тӀехье Дала беркате ергйолчарех долда вай. Дала цу сагӀашца, цу хозача дешаца ялсмала чудохийтаргдолчарех долда вай. Иштта хоза болх ба Дала вайна мархий бетта чу хьабелаш бар. СагӀаца белар ба, закатаца белар ба. Закат тахан хӀана хьоахадаьдар вай? Тахан арахьа из дӀахозаргдолаш, дуккха нах а хӀама хьадеш боахк, базараца мошхал болаш нах ба, цхьацца кхыдола белхашца мошхал болаш нах ба, рузкъангахьа Дала паргӀато енна нах ба. ТӀаккха цар укх мархий бетта чу шоай закат дӀаделча, укх мархий бетта чу наха Ӏибадатагахьа, марха кхабаргахьа, Къуръан дешаргахьа, дика хӀама дергахьа наха паргӀато наӀараш хьаел цар. Вешта сагӀа даларца а наха паргӀато ю цар. ТӀаккха ше дӀалуш дола сагӀа цхьа эгӀазваха воацаш, дог раьза долаш, цо хьахайтар фуд, хьа дог цу белхаца сакъердалуш долга хьахайт цо. ХӀана, Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «إنما الأعمال بالنيات», аьннад, шун Ӏамал шун ниятага хьежжа я шун, аьннад. ТӀаккха хьо юхь елаенна сага духьал вахача, Ӏа цунга хоза дош дӀааьлча, тӀаккха из а паргӀатвоаккх Ӏа, из а гӀадвуг Ӏа. Цу белхаца хьо низагӀа воацаш, хьо раьза волга дӀахьокх Ӏа. ТӀаккха Ӏа дог раьза долаш хьаеш йола Ӏамал Дала дукха маьл луш я. Дала вӀаший дукха дезар лолда вайна, вӀаший дийладенна бӀарахьажар долда вайна, вӀаший хоза къамаьл дар Дала цу хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна.